Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийчуьра лаьмнашкахь йолчу Шуьйтахь йина ю Эльдиева Марет. Школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа Нохч-ГӀалгӀайн хьехархойн институтан филологин факультете деша яхара иза. Цул тӀаьхьа Шуьйта кӀоштарчу Нихлойхь хьехархочун болх бина цо школехь. Иштта къахьегна ю иза радиохь, телехьожийлехь, махкахь арадуьйлучу зорбан гӀирсашкахь а. Школехь доьшуш йолчу заманахь йолаелла Марет байташ язъян. Цуьнан дуьххьарлера байт зорбане яьккхина хилла 1975-чу шарахь арадолуш хиллачу «Пионерская правда» газети тӀехь. Цул тӀаьхьа тӀеийцира иза меттигерчу арахоьцийлашкахь а. Марета яздо нохчийн, оьрсийн меттанашкахь. Цунна чӀогӀа герга хета нохчийн литературех гоьбевллачу яздархоша тӀаьхьадитина йозанаш: Мамакаев Ӏаьрбис, Гадаев Мухьаммад-Салахьа, Гайтукаева Банас. Амма къаьсттина шен син тӀеӀаткъам бира, бохура цо, Бисултанов Аптин а, Ахматов Мусан а, Бексултанов Мусан кхолларалло. Оьрсийн литературехь цо къобалбинчех ву Пастернак Борис, Гумилёв Николай, Цветаева Марина, Ахмадулина Белла, Рождественский Роберт, иштта кхидӀа а. 1988-чу шарахь ХӀинжа-ГӀалахь арахийцира нохчийн поэтийн, яздархойн говзарш тӀехь киншка. Цу юкъахь ю Эльдиева Маретан новеллаш а. Таханлерчу тхешан подкастехь оха довзуьйту шуна Эльдиева Маретан «Я суна дага ца догӀу те» цӀе йолу дийцар. Эльдиева Марет. «Я суна дага ца догӀу те?» Нана, суна дагадогӀу со жима йолуш бердах яхана, со чӀогӀа лазийна карийча, хьан йоьхна хьовзар. Буьйсанна со кагбина пхьаьрс лозуш йийлхича, ахь суна юххе агӀор яьлла, сан лерехь цхьа гӀийла-гӀийла узам бира. Со йолхучуьра сецира хӀетахь, цецъяьлла. ХӀетахь ца кхетара, стенах цецъяьлла. ХӀинца хаьа, сан пхьаьрс хьан даг чохь сайчул чӀогӀа лазарх цецъяьлла хиллера. Хьо тхоьгара диканиг даьлча а йолхура. ДагадогӀу суна, нана, со дезаш дӀахӀоьттина, чӀогӀа самукъадаьлла цӀа еача, хьо йилхина. Цул тӀаьхьа ваша деша вахча а, тӀом болуш массо а хӀуманах девлла дисича, хьайна ас лергах ухку дашон чӀагарш эцча, хьо цкъа йилхира, тӀаккха дов дира. Хьайнаш яйна хьо чӀогӀа халахетта хиларна ийцира ас хьуна уьш. Уьш яккхий яцара, дукха ахча а ца деллера царах. Ахь цкъа а хьайн дагара ца дуьйцура доьзалшка. ХӀумма а цаьрга хетта а ца хоьттура. Амма хьуна шадерриг даим царах дерг хаьара. Ахь тхо стаг волчохь хьаста а ца хьостура, човха а ца дора, гӀиллакх лардеш. Тхан деваша хезаш волуш, цкъа а тхоьга тхан цӀе йоккхуш, мохь тоьхна кхайкха а ца кхайкхира хьо. Ишколехь тхо хастийна, хьайна баркалла олуш, цхьацца совгӀаташ деш хилча, цкъа а иза хьаэца тӀе а ца йоьдура. Хьо юьртахь тӀееана нус яра. И несал хьайн болчу ницкъаца лелийра ахь. Юьртахь мел волчух кӀант, йоӀ, ваша, деца олуш, хьаьнгахь а неӀарехьа соьцуш, массарна а екхаелла, елаелла йолуш. ДагадогӀу суна, оха кегий долуш, хьаша да веача оьккхуьйтуш хилла къапкъарс. Ахьа-м цхьа дош ца олура, хьалха цхьаъ хилча, и тхуна хаьара. Хьо елха а ца йолхура нахана гуш. Чохь лер алар хилла, хьайна вас хилча а ца хоуьйтура. Вай цхьа жима бер делча, со саца а ца луш, йилхина дагадогӀу суна. Адам даларх ца кхетара хьуна со, нана. Хьан бӀаьргаш чохь гулбелла лазам дагах чекхбуьйлура. Къано буса вай ваьш дисча, со бердах яханчу хенахь, ахь сайна санна, ас хьан лерехь узам бира. Ва, нана, сан миска нана, са ма гатделахь, бохуш. И-м узам баре хац, делахь а суна моьттура-кх, айса цхьаъ леладо. Жимачу беро санна, белхаш чу а озийна, чӀогӀа эга а еш, хьо еха йилхира. ХӀетахь со юха а цецъелира. Ас-м хьан дог эца беш ма бара узам, ткъа сан узамо хьо елхийра. Суна дагадогӀу уьш. Вешин дакъа машен чохь долуш, сой жимахволу ваши цу машенах хӀоьртина, хьоьга ца алалуш, доьлхуш лаьттина а дагадогӀу суна. Лулахой, гергарнаш, массо а къайлаваьллера, хьуна дуьхьал хӀоьттина и шийла кхаъ баккха ца лууш. Тхойшиъ латта диснера, цхьа дош ца алалуш. Хьуна-м даго хьехна хиллера. Нана елла шу, шиъ цӀа деа, кхозлагӀниг вохьуш аьлла, дуьхьал елира. Схьачува нана яларг. Сан хӀинца а дог шелло, хьан юьхь дагеача. Ахь чӀогӀа са диттира, ца йолхуш. Ваша дӀавуллучу дийнахь со хьастаделира, со йолхур яцара, барам лацийтийша соьга аьлла. Суна пурба делира. Ваша дӀахьажийна юхаерзича, хьо гира, цӀийбелла бӀаьргаш болуш. Хьуна тӀехьаьрчина елха а лиъна, хьох ца хӀуттуш, со Деле кхайкхича, ахь барт туьйхира. Саца, эхь ца хетий хьайна а, пӀелг санна цхьа а висинчу вешех аьлла. ХӀетахь дуьйна хьо чӀогӀа хийцаелира. Цхьайолчу хенахь хьоьга хьаьжча, суна хьо дегӀан чарх хиларх доцург сица кӀантаца лахьти чу йирзича санна хеталора. Иштта ехира хьо, тӀамо дуьне хьашшалц. ТӀом баьлча, шадерриге а хийцаелира. Ахь ламаза тӀехь даим къинхетам бар доьхура Деле. Уггар чӀогӀа цхьаъ вен воцу кӀант воьхура. Ас бехк баьккхира хьох цу хьокъехь. Шу йиъ ма ю, и цхьаъ бен ма вац. НеӀ ца къовлар, кӀур ца байтар, шу йиъанна а децӀа ма ду ас доьхург аьлла, жоп делира ахь. Ма дукха дара-кх уьш, хьо елхийна а, йилхина а хӀуманаш. ДагадогӀу суна, нана. Да кхелхича, со дикка йоккха яра. Со цӀахь а йоцуш, суна а ца хууш, дӀаверзийнера и. Со цӀа еача, ахь цу бус соьга и ца хаийтира. Хьалха санна хиллехь-м, суна хаа мегара. Иштта тӀаьхьависина цхьаъ цӀа кхаьчначохь адам гуллора. ЦӀийнах цӀарах девлла, тӀамах девдда лелачу вайн тезет легашкахь сецна, бале шад хилла дӀадирзина хиллачух тера дара. Ас чӀогӀа мерза наб йира цу буса. Ӏуьйранна со самаяьлча, мел бӀаьрхиш а Ӏенош, хьо чухула дӀасахьа лелаш яра. И дагадогӀу суна. Со хьайга кхайкхича, ца хезаш санна, хьо араелира. Соьга вашас хаийтира. Соьга елхар мохь баьлча, хьо суна юххе а хиъна, гӀийла тийжира. Нана елхьа, сан миска бо. Ма дог дохийкх хьан Делан кхело, бохуш. Суна вас хиллера, аша сайга буьйсанна ца аьлла. ХӀинца-м суна а хаьа, и буьйса ахь сох бина къинхетам хиллийла. ДагадогӀу суна, ас хьуна хьаьжин цӀера йиъна юха коч эцнера. Хьоьгахь и муха тор ю дуьхьал туьйсуш, со сайна къежаш цӀа кхечира. Хьо урчах хьийзош Ӏаш яра. Коч тӀеюхий гайта аьлла, ас хьо хьовзийча, ахь и тӀеюьйхира. Хьоьгахь товш а яра и. «Ва, нана, ма хаза товш ю и», — аьлла, тхо хьайна гонах хьаьвзича, хьо йилхира. Йилхира аьлча а, хьо къежаш яра. БӀаьрхиш дара-кх шайна ма-луъу юьхь тӀехула охьаэгаш. Ас хьоьга хаьттина дагадогӀу суна, ахь дагара хьаьнца дуьйцу, нана, аьлла. Охьадоьду хине, цӀаре, догӀане, лайга, уггар коьртачуьнга, Деле, элира ахь. Суна и башха жоп ца хийтира хӀетахь. ДоттагӀашца дагара дуьйцуш, уьш хьоме, тешаме а хеташ, айса лелориг дош хеташ яра со цу хенахь. ХӀинца-м хӀора ламаза тӀехь ахь бӀаьргаш хьабдина деш хилла хьан доӀанаш, шабарш дагадогӀу суна. Со кхета хӀинца-м, ахь цаьрга дагара дуьйцуш хӀунда хилла. Хено, замано кхетий со. Соьх-м хийлаза сан къоналлехь хьекъал ца хиларна хьуна вас ерриг а делира. Сайн аьрхалла бахьана долуш со елха а йолхура. Суна дагадогӀу, сайна бохам баьлча а, айса хьуна вас йича а, со хьан когашкахь дӀаюьжура. Хьан когаш маракъевлина, гӀайбе тӀе бӀаьрхиш Ӏенош со йолуш, ахь хьайн наб кхетта мотуьйтура. Суна-м хаьара, хьо йоьлхуш юйла. Вай шинне а вовшашна къинтӀера ялар а, гечдар а дара иза. Дешнаш ца оьшура вайша кхетар. Ахь тхан хӀоранна ага техкера. Дахаран некъа лорах доӀанаш бӀаьрхиш Ӏенийра, ирсе а, сингаттаме а. Хийла Деле дийхира тхо, хийла тхан гӀовлахь тхан наб ларйира. Хийла, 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 ма дукха дара уьш, и хийла хилларш. Сайх нана хилла дахар довза йоьлча, хьуна со диканца бекхам бан кхуьур юй техьа бохуш ойла йора ас. Тийсам елира со. ХӀетте а ца кхиира. Ма ца кхетара хӀетахь, нана. Хьоьца хаддаза, дай-буьйсий ца лоьруш, Дагара дийцам ца хилира сан, хан. Кхоьрий моьттура. Со едда хьаьддачуьра сецча, дуьне духур ду моьттура. ХӀинца-м ю сан и хан, хьох ойла ян. Лаахь сайн кхачам бацарш луьстуш, буьйсанна наб йоцуш, дийнахь тем боцуш, дуьне Ӏаддолу сица мохь бетта. ХӀинца со кхетта хьуна, нана, азалера абаде кхаччалц дерг хеттарш дуй, вай дахаран некъ беккъа цӀена таллам буй. ХӀун дийр ду тӀаккха? ХӀумма а дац-кх. Далла дика хаьа, ша хьанна ло, хӀун ло, стенна ло. Делахь а, хӀинца со цӀа кхача сиха а ца хуьлу. Дуьне а шен го бохуш хьийзаш ду. Цхьаммо со ца гуш 2 сахьт бен ца даьллехь а, шина кӀирнах бӀаьргина яц ца олу. Суна до а ца до, кхин а дуккха а ца, ца, ца. Айса сайца дин къамел а абадехь дӀадов. Ца кхетачарна гӀовгӀа хуьлий, кхетачарна лазам хуьлий. Хьан чуьра тӀулго леррина ладугӀу, сан лазаман узам баьржа дезачу дуьненахь. Нана, дахар сил чемса хир ду аьлла, дийцинерий ахь суна, я суна дага ца догӀу техьа? Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Кху декъехь оха дийцира нохчийн яздархочух, журналистах Эльдиева Маретах а, цуьнан кхоллараллех а лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаершае хӀара. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо. Марша Ӏойла. Диканца хезийла вай.